Governu inaugura eskola ida iha Bokolelo, Aileu, ne'ebé oferese gratuita husi família Indonézia ida. Sábadu ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi Ministra Edukasaun, Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál, inaugura edifísiu Eskola Ensinu Báziku Filiál Konsin, iha suku Bokolelo, Postu Administrativu Laulara, Munisípiu Aileu. Eskola ne'e konstrui husi família ida husi Batam, Indonézia, no oferese gratuita ba komunidade sira atu uza hodi halo aprendizajen ba labarik sira. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o apresiasaun ba família ida husi Indonézia ne'e, no husu ba timoroan, liuliu setór privadu atu halo tuir hodi kontribui ba dezenvolvimentu edukasaun iha rai-laran. Ha'u mai ne'e tanba fatór importante tebetebes ida ne'ebé ita tomak apresia. Rudianto, ida-ne'e hatudu la'ós de'it fuan boot, maibé hatudu konsiénsia atu partisipa nu'udar setór privadu ba iha dezenvolvimentu rai ida-ne'e. Ezemplu kapás tebes, kapás tebes ba Rudi ho família tomak. Tanba ne'e mak ikus ne'e mós ko'alia ba hotu-hotu ne'ebé ba eskola, ba hasa'e koñesimentu iha áreas téknikas, ka sientífikas, ka sosiais, labele husu ba Estadu saida mak Estadu fó ba ó. Husu ba ó-nia an rasik, saida mak ó bele fó, ó bele kontribui ba rai ida-ne'e no povu ida-ne'e. Ezemplu di'ak tebetebes husi família Rudi. Di'ak tebetebes. I ema Indonézia hela ne'e kleur, hadomi rai ida-ne'e, hadomi povu ida-ne'e. Mós tau iha nia ulun hanoin kona-ba futuru rai ida-ne'e. Ne'e ezemplu mós ba adultus hotu-hotu. Lalika hein husu ba Estadu, ei, ha'u kursu ona, ha'u doutór ona, ha'u sator ona, ha'u doutór ona. Lae, saida mak ó bele fó, ó bele kontribui. Ministra Edukasaun hatete, foin dahuluk iha Timor-Leste, família ida konstrui eskola ho osan rasik, no oferese ba governu hodi uza ba prosesu aprendizajen. Durante sai vise-ministra no ministra Edukasaun, ha'u inaugura edifísiu eskolár barak, liuliu husi parseiru sira oioin. Maibé ohin loron mak primeira vez inaugura eskola ne'ebé kompañia mak halo rasik, tanba sira-nia hakarak rasik, sira mak hakarak kontribui rasik. Ba señór Rudi Yanto Kuan ho família, husi avó, avó-feto, avó-mane, oan sira hotu to'o bei-oan ne'ebé marka prezensa iha ne'e, lori Ministériu Edukasaun nia naran, ha'u ho señór Sekretáriu Estadu, dirijente edukasaun husi nasionál to'o iha munisípiu, liuliu munisípiu Aileu, ami hakarak hato'o agradese wa'in ba família boot señór Rudi Kuan nian. Ami selu labele. Maibé estudante timoroan sira mak sei selu buat sira-ne'e hotu ba ita-boot sira. Xefe suku Bokolelo hatete, asaun husi família ne'e kontribui tebes ba nia komunidade sira, liuliu labarik sira tanba bele asesu edukasaun ho fasil liu. Hanesan autoridade, primeiru, hakarak lori komunidade Bokolelo laran tomak, hakarak hato'o agradese ba maun Rudi ho nia família tomak ne'ebé maka apoiu konstrusaun ne'ebé ba komunidade Bokolelo, liuliu aldeia Kunsin ho Ermeki ne'ebé nia oan eskola ne'e. Ne'e hanesan autoridade ho nia komunidade konsidera ida-ne'e hanesan milagre i hanesan osan-mean ida ba komunidade suku Bokolelo tomak. Tanba durante ne'e komunidade suku Bokolelo aldeia rua nia oan kintu anu, sestu anu ba eskola iha leten dook tebes. Maibé ho sira-nia idade ne'ebé ki'ik. Maibé ho apoiu tomak ne'ebé mak husi maun Rudi ho nia família tomak, ohin bele hanesan milagre ida ba sira atu nune'e tinan ne'e sira-nia oan kintu anu bele aprende ona ne'e, tinan oin mai sestu anu bele aprende iha fatin ida-ne'e. Reprezentante família ne'ebé konstrui eskola ne'e afirma, intensaun harii eskola atu fasilita labarik sira ne'ebé hela iha bairru Bokolelo atu labele la'o dook hodi tuir prosesu aprendizajen. Tuir nia, Timor-Leste nu'udar uma segundu ba nia família sira, nune'e iha obrigasaun atu kontribui ba dezenvolvimentu Timor nian, liuliu iha área edukasaun. Ita mai halo edifísiu foun ne'e ita la sura ho osan. Valór loloos mak labarik sira tenke tuir eskola. Ami-nia família sei la para de'it iha oferese eskola ida-ne'e. Hanesan ohin ha'u hateten tiha ona, Timor-Leste hanesan ami-nia uma segundu. Ne'ebé ami mós, ami iha obrigasaun la boot, mas ki'ik liuhusi kontribuisaun ita-nian, ita nafatin halo tuir ita-nia kbiit. Ikusliu atu taka diskursu ida-ne'e, ha'u hakarak repete fila fali tan liafuan ne'ebé husi ita-nia maun boot, ita-nia avó, imi labarik estudante, hanesan nasaun nia futuru. Presiza hadomi ita-nia kultura, hanesan proteje ita-nia identidade. Timor ne'e pertense ba imi, estuda bá, aprende tan bá, hodi lori nafatin Timor ne'e ba dalan loos, no ba dalan di'ak. Buat ne'ebé katuas sira seidauk halo, la hatene halo karik, imi halo di'ak liután iha futuru, hodi ita-nia rai doben bele la'o ho di'ak. Konstrusaun ba edifísiu Eskola Ensinu Báziku Filiál Konsin la'o durante fulan tolu, hahú husi fulan Outubru tinan kotuk no remata iha fulan Janeiru tinan ne'e. Iha serimónia inaugurasaun ne'e, família ne'e mós oferese pakote matéria ba aprendizajen nian, hanesan pasta, kadeira, lapizeira no seluk tan. Ekipa kobertura, GMN.